Продовжуємо і готові представити наших гостей. Олександр Сусь, художник, та Микола Пляхов, художник, і сьогодні завітали до нашої студії. Вітаємо вас. Вітаємо. Доброго дня. Итак, сегодня будем говорить по поводу выставки, которая стартует 25 числа в рамках проекта «Провинция». Хотелось бы для начала для николаевцев рассказать, что такое, что это за проект «Провинция», который уже на протяжении вот года показывает выставки тех или иных художников. Проект «Провинция», он направлен на продвижение и продвижение искусства и какой-то вот какого-то движения вообще в области, вот, привлечение новых лиц, потому что не так много вузов, те, которые, ну, с нужным образованием и дают вот этот тонус и стимул молодежи. Вот. И мы совместно с галереей на Спасской 45 вот начали делать вот выставки и представлять художников с Николаевской области, потому что это больше направлено на Николаева, Николаевскую область. На регион. Но также мы будем приглашать художников, вот как Сашу, с других областей Украины, с районных центров, вот, чтобы было общение, какой-то диалог творческий. Вот так. А вообще вот по проекту, как происходит это спонтанно? Или как-то где-то вы знакомитесь с кем-то и находите художников, которых картины будут, соответственно, в экспозиции на Спасской 45? Ну, в моей лично творческой жизни, в моей практике, ну, все тоже начиналось весьма как бы спонтанно с творческих поездок, с пленеров, где я знакомился с художниками. Зачастую художники так и начинают как-то дружить, общаться. Вот в этих поездках я знакомился с людьми, вот, на мой взгляд, интересными, где-то вот так. И в дальнейшем в жизни я с ними поддерживал связь, общался и где-то наблюдал за их развитием, за творчеством. А отсюда как бы и, ну, пошел вот такой вот импульс дальнейшего общения и сотрудничества. Хотелось бы дізнатися про ваші роботи. Так, Олександр, мабуть, краще розкаже про те, як уже познайомилися, як зав'язалася дружба, і відповідно вже дійшло до того, що буде виставка в Миколаєві, сьогодні стартує. Ми знайомі дуже давно, мабуть, з художньої школи. Тобто це ще давня дружба. Просто да. Тот город, з которого Саша, це Переяслав-Хмельницький історичний город, я в этом городе. У меня там родственники, бабушка, я там в художественной школе детской учился. И мы знали давно уже друг друга. Вот. А взагалі, от, стосовно творчості, це у вас друга вже виставка, саме тому вона і назву має таку ж. І знову ж таки про бороду хотілося б поговорити, тому що друга борода, так? Перша вже була виставка, це, я так розумію, була в рідному Переяславі Хмельницькому. Перша у Львові була. У Львові була. Тепер в Миколаєві. Тобто ви вдома не сидиться, треба виставки показувати по Україні. Так, да, по Україні їздити. Хороша традиція, хочу сказати. Стосовно другої бороди та і взагалі бороди. Тому що в анонсі написано, що Олександра іноді може сплутати зі священником, дивлячись на бороду. І ми в цьому вже підтвердили цей факт. Але взагалі все ж таки, чому така назва, чому така увага бороді? Це як назва книги, от назва виставки, як назва книги. І щоб її прочитати, ну, треба читати цю книгу, щоб відкрити зміст якби, назви. А якщо я вам буду розказувати зміст цієї книги, ну вам буде не цікаво просто. Інтрига, я зрозумів. Я пропоную зараз ще нашим телеглядачам переглянути репродукції картин. Прямо зараз ми покажемо, ну і ви можете прокоментувати також. Побачите їх на екрані. Эта работа как, Саша, называется? Называется «Бабай». «Бабай» ваши... «Бабай». Это вариации на тему «Мамая». Ага. Дослідження моє особисто. Це «Папай». Бог древній скіфів. Угу. Чорний обеліск. Медок. Та робота нравиться. Це називається «Бродяги. Старість». Снилось скіфу пектораль. А взагалі, от, я дивлюся, тенденція така, чи правильно мною помічена, темні кольори переважають. На контрасті іноді є яскраві.
Чому так? Чи це тематика? Я цього не можу пояснити. Це якась моя, мабуть, особливість. А взагалі, творити і писати картини, коли почали, в якому віці? Тому що якщо знайомі вже з дитинства, то я так розумію, що з дитинства це якось пішло. Я тільки пам'ятаю себе, я постійно там книжки вмальовував. Тобто це все починалося із стіни книжок, так? Вандалізм домашній, що називається, а потім перейшло вже... Ми вирішили просто віддати для користі, щоб... Суспільство, художню школу. А взагалі стосовно виставки, скільки вона буде триватиме в Миколаєві? Виставка буде до 22 числа следующего місяця. Тобто, в принципі, вона буде під окончання цього року приблизительно. Сегодня старт. Что ожидает зрителей на старте? Я так понимаю, что будет какой-то небольшой брифинг, куча ответов от журналистов и, соответственно, ваши, точнее, вопросы и от вас ответов. Ну, вы же бачите, как я отвечаю. Ну, не допитайтесь. Не сильно багато. Ну, я думаю, что все равно можно вытянуть информацию, мы это и пытаемся делать, что называется. По поводу вот самого проекта еще хотелось бы узнать, потому что, по сути, вот рамки, как я смотрю, до 2015 по 2015 год, одним словом, был этот проект. Теперь в 2016 он продолжается. Есть его продолжение? Да, будет продолжение, вот. Будут еще представлены, я думаю, художники из самого Николаева, которые до возможного этого момента как бы еще не выставлялись. Вот. То есть я так понимаю, что в этом и основная суть проекта, то есть чтобы николаевский зритель, скажем так, не видел до этого этих работ? Ну, может быть, зритель где-то и видел, где-то, может, эти работы и проскакивали на каких-то выставках, но в целом нет. В качестве персональных? В целом нет. Тут достаточно в Николаеве сильная и хорошая художественная среда, и Союз художников один не из самых слабых в Украине в целом. И тяжело искать, да и искать, собственно, не надо. Вот принцип не искать, а чтобы оно само как-то вот и шло, рождалось. В этом вся красота. Я сейчас все-таки домучаю Александра, потому что вопросы-то есть, но хотелось бы, наверное, лучше всего, чтобы прозвучал от вас небольшой анонс и зазыв прийти к зрителям сегодня посмотреть на выставку, ну и, соответственно, уже лично с вами познакомиться. Вы в Николаеве еще сколько будете по времени и будете посещать свою же выставку, чтобы... Я буду сегодня на выставке. Тільки сьогодні. Тільки сьогодні? Да. Отож, друзі, не втрачайте сьогодні можливості познайомитися із художником, який небагато говорить. Довгоочікуваний клич, я буду тільки сьогодні, приходьте. Сьогодні в 6 часов вечора відкриття галереї Спасская 45. Ждемо вас в гості, будемо общатися, знайомитися. Дивіться на другу бороду. Отримали невеличкий від гостей. І ми продовжуємо, нагадавши іще раз нашим телеглядачам, що спілкувалися з художником Олександр Сусь та Микола Плєхов, завітали до нас, анонсували виставку, яка відбудеться вже сьогодні.